Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Toms. Kali ini saya akan ngelem Adidas Samba. Dimana Adidas Samba itu penyakitnya lemnya lepas nih di bagian sini sampai depan, terus ini seperti ini. Nah, kasusnya itu di sini udah pernah dilem dengan lem keras gitu, jadi agak kering. Nah, ini seperti ini. Nanti dicoba dulu dibersihkan apakah kuat atau tidak. Sebenarnya untuk lem keras-keras kayak gini bahaya ya, jadi agak susah gitu buat ngelemnya lagi karena bagian karetnya tuh udah agak keras, takutnya retak doang. Itu sama bagian sweatnya ini nih. Nah nih, itu kena lem keras gitu. Untuk cara bersihinnya mungkin di video ini saya akan skip, nanti langsung saja di bagian ngelemnya. Nah, ini tuh udah saya bersihkan ya, udah saya amplas juga, jadi saya tinggal lem. Kira-kira saya ngebersihin sisa lem ini tuh sejam setengah lah, karena emang benar-benar susah nih. Ini aja kurang bersih banget ya. Semoga aja nanti hasilnya kuat. Oh ya, saya menggunakan lem transparan, nggak ada mereknya memang, tapi kalau mau beli link ada di deskripsi. Sedikit aja, yang penting rata. Setelah lalu keringkan dengan hair dryer untuk mempercepat aja sih, karena saya terinspirasi dari pabrikan. Kalau pabrikan kan di press, nah saya dengan ini aja, jadi lemnya agak panas, setengah kering lalu ditempel.
ini hasilnya kayak gini. Semoga aja awet. Usahakan jangan kelewat dari garis sisa lem dari pabrikan. Nah, ini hasilnya nih.
Nah, ini hasilnya. Saran aja sih buat yang pakai Adidas Samba, yang penyakitnya tuh pasti lemnya lepas di bagian pinggirannya ini, sini. Kalau bisa sepatunya itu dipakai seminggu sekali, sama dijemur. Dijemur itu sekitar jam 8 sampai jam 10 pagi, ya 5 menit sampai 10 menit lah, biar lem pabrikannya itu kuat. Jadi sepatunya itu jangan terlalu sering-sering disimpan di dalam lemari, pasti sekali pakai nanti lepas. Karena ini pelajaran saya sendiri sih, saya bukannya pamer, punya Samba ada 3 pasang, tiga-tiganya saya simpan nggak pernah dipakai, akhirnya ya lepas semua.
Nah, nih contohnya nih. Tuh. Ini malah lebih parah, nggak pernah dipakai retak. Jadi ini udah keras nih. Beda sama ini nih. Yang masih karet, karena ini hampir setahun sih saya nggak pakai, jadi keras. Ini juga sama ini nih. Oh, ini udah keras banget malah. Ya, sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Kalau ada yang mau bertanya silahkan di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.